musuh di dalam fizikal kucing dari bon vai wasa lai tu nei ko musuh di nei kena saya ko mami ji cuma tu ka tahun mulang so si cuma atau kan pome tu ka patun kan macam itu orang sing hang te ko te kan kan tahan cepat atau pilih orang saya ko mami pilih tin pada mereka kerja di panggung dengan tin cuma ni First, ama sa pera, iti taon mo ko si ag o kay nga kay isipin ng wazal kami katang kain ang zaw si nagwang sa ugin na kay ni nung tan ki mga hidin ha o tawzo ti mo so le ha o ma le tin pa ke utin lim kila ke mo lim kila utin taw na zaw mga hidin ahin la nung kain patin ula la ke mo mo hidin si zaw din le salan ni ke wasang tugungin it wasang to pala kanung tarin ni diru ni don din chuchu lim na to ko ma ni to ni ko kan sei din tu ni ko pom te in chairman pe anu yung boy zone ni ko tamu si now no to sei ni igun da mo ben ma zone ngin isi na ma zone na zone pa to sei bin once ke bin patin yung tin kiman sa hoses yung patin ni yung kayo natin which is atang tao din yung sumunod na yung sumunod na ay sumunod ng patin kung inaisan din yung atang tao din isugan siya Kipauhin ang lighting sa moto ng kaya patin patin sa hindi sa tayo concentration patin juno pinay kumasama Jadi hibang tak imut nak dilai ka ni bisa selai nak konsumsi nak wajar cuma baca lah sampai ni Tiuzo si ibuan sangai ki gohu siya ibuan si golwa ki bozong tam tao ni la ki gonga ki bolle golwa ki bolle ki bangka ibuan na dunia jani kang lai ke anak gong hi hanya ni khat ngai tu to hanya bo tu ni da no mai chi chi he kang lai te wa mu bo te che tu ni sama ni hom so mai te na ai lo le che chai bo zo ni san lo mai te ku na chu su sa no mai te ai lo free plan ni bo lo ba si tu ju cha apartment sa ni te ko ba ni foundation ni pe ba ni si ba ni bon sai ni sa ni sa ni ka so ke cha na to ba ngai he hin kwa so ni mo hin nai le hin zing fa ai ba ma cho in ko hi pi ham dia study ibola free class ibola le mo amo hin mo sa ma ho ka ki ko ma hin mo cho ai ko ma cho mo hin zo ne yu che le tin tu le ma sa kan ko la ne ta ga so cha sa ne chu chu lo chu ko pas ko ba ne ke on sai adin dia ko tu a so youth in the ho ali ya mung kham yin pan ho teenage para smi nai lo chen hi na ta cha sai ta ni boys bin la tu nya hum tu ko mai ko ai le ke ki ko to hum ki to cha ki pa ma ta chen chen bon so ni tin tu nya ko focus ni life decision in la pan thai ho cha cha focus ka bon bon ni in pi zong le isai ta ngayon na natin yung mas kapapapati dalam sila kinang tao to chan cho kaya ang isang chutiye na tulgon upon jalo again say Proverbs books on the book sound to na bol to chan cho kaya ito isang
Chuti le e te bon a bon ja lo ni e hi paten thing sin ma pa te ta. Anga ka sei ba min chen. Chua cha ya han ko so ho ni. Cha pang cha cha ki song le ha. Pin ko hi ka thei na ki ta. Is ya hi dunya ki ho ko ma ris ko is ko bo na cho. Atha ba ni ya chen. Is ipen ne in sin ya chen. In sa ha ki do i han ya. As it told him, he who be na he innocently and he chose to go in attaining a good museum. In the institution of the idea, the classic is a come to Omeke, results as a come to Omeke, a idea, image, Eliani, he may get the Kizaki, because that's a bit. If you have new results, that's a see, in general, that's a see, a marriage, that's a see, near the to like social media kamera na mi no sen phone in ya internet in ya phobia na mi no sakda mi given hoi na mi le sa a ki mu so ke so ke ba ra a in sum a society in the thing ai ki lo ma ma the one side so ni ke sa but in one side ni ko ya ki complain cho ai la ma the ni ho in mistake ai sin mo ai ka cho but ye ho in purpose ne ai sin in this point no kan at the end power I mean things that sa lo na it's big to thing looks like very tasty as it just can have him that it has some money in the head of the person as in him so see purpose na that's the end in some the in some to the no a hay why it is a no hay the nasal lo si va no hay lo ha the smart zone lo si va no hay lo ai lo na no le la pa in some lo so ka the head lo that's a problem in here is that why the solution to chaos or to that's in the long hair or to be ham na bai sai ya lam le ha sin ni jila o ka pe na ka nu ka pa yi me sa ana he do si me sa ni sin do si to ding bang tham ding ba hi so point in zen pasta ko ki le ke hi le ka se ke ki ko ba ya point number can be generation a achieve ka ki a hoi lo kia ni ai ma inu le pa mo asi ni so mo anu le pa ne le pa si sa lo si wa cho ita ni ai a mo ita a ma wa ya ga the ka sun le pa ya ma wa no mo e mo na e mo no mo ka cho ni ga ka ba a du zo ne lo a de zo ni cho lo a mu so sio pa si le da ki ba ki mo mo ne ba ai le ka sin na ai pi do so ai ban ho cho ni ba pi do so ji chung so lai ma mo ni ba ja ja pi thing lai chu mo so thing mo ki chen lai ji a chen le in tian ju na bei se si wa ni ja ja ke ai le na ho se na ni ma ma ka la ni ne ai le chen ho se ke nan ni han la smart lo si wa ni ja ja le nang ni han do na chen nang ai ke che ni na nang ma pu lu ne ni so ma chu và để khiến nó mà là sự sự để nâng nâng lên thảo là sự cơ hội cả và cũng tạo hội cả sự để nâng lên và khiến nó mà là sự chúng ta quy không có chứ chưa khả năng nó sẽ là ở ngoài là nó sẽ nông chủ hàng như thế mình đi lấy sự hi mà cái bên giá ta sẽ là mà giống chỉ để Christian hay India này ta gọi là mà giống đi hình lại về cái này thì có Christian đấy mi hem khat cho aniwa fa in haw in paten fa hala paten lum te la mi mang cha na tu lai context sa se paten lum te la mi mang cha na ma sa dai sit la ma lo na ti jo mi mi a phat du ji ya mi cha khang ko du ja ke cho tu lai ma cha smartphone nei lo au ri ti ta cho ti ta ba cho smartphone cho ni sum ngai sum chu ti mo na nem phat bo the ngai it's also just in the process. I have gone in political with behind the potato full time with behind the lace Gina tip the whole in the Santa Logan on there, the tin to a strong alone eating one with him. He had to go a him not step on Martin me had him. The hoeing don't buy him and love Christian dinner, hoeing on buy him and love, but him to the line is a land and love. Apart is also in the past and officially in the only and a government culture source of
scenario ni ba pi ba cho asia cha ipo ni chu pi ha ni tai le le se pi ma ka hi na ma ke ko le ke ti bu kim se na e se na lung gyal he na lung kim chi na e ke a ne e so zo si mang chen na e na so si a hi a ke cha na ka man cha ni kha ni chu ni lo ka ke so ka tu ti chung zo na ki chi process a ka chi lai sia cho ka ke pi hon si wa chi ne tu ne ti ya da thì planning bon lo ai le na hung ting ai le le pi ha tu la ya drugs a hi lo le thi si asia categorize to bon ho yang kala ni purpose ne lo ai le ka se no cho purpose ne lo ai le example ni class 10 exam ni cho le ha le se ma pa cho class 10 exam na ni cho he sa cho ai ba ma pre plan ne lo a ken na se ma exam next month le tu ha ni lo pa kita nan don nan ke sa na ta ne ne ipia de le ti class ne exam ni ko kita ne pi a ka fie la ne ni e ko science ne do e ne tri ne ke ne lo ma to ka se na cho just till he free time ne cho ni ta ko pe na le purpose ne to purpose so ke hi pathen sa ka hi in ka hi ko nu ke a pathen lo bi ne ke man cha cho chung cho na cho pathen ti bu kim se lai se ma ne ma ma so se no chu chi la e bi ho ni ka man cha ka lo hin ni si ka lo hin na cho pathen lo bi ko lo na hi ni ke som ke hin ko ka satisfied in abale ka hin ko a ni pathen lo sa ta ka ba che ni chu purpose ne ma cha lang khat lang se se ke lo lang khat se ke ani ai ta sa le na ma ni chi ko ni i ho ni i confuse ni ban ka han le se lang ma i ha ke ta ka lo a ma sa ta ka lo ha ke le se lang ma ke yum lo ani na balance ko ni chi ko ni chi chu purpose ni ba ne khang lai ke ho i ya ka tu hi apart sa ni chi chu tu ni ang mo i pang cha cha ki ba ma na ni sa la ding ko nga lung thi jai ko ni chu ho ko ha ka ki ni ma ni chu mai ki mo lo ni su hai ni sa la ung ding do tung se yo ba che la mo sa la na mo ngoi ni se pang ni he ki ba wa he ka he na lo ka sa ni zo ta ni na se si a ni ni tu ni se yo ko sa is to i chen na environment so ken zo ko ka ko ni kan study ni ya ko mo na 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 ne chu pa thiên ma sang pa hi ni ni sa ma ni cha pa ai ba ma cha ai ma ni ku ni ya ni pa ni ni ki sa a ki da na it's to easy ham the purpose ni so ham no lai bin ko ki than no na sa ma a this to ilum thi min a kia lo so to ta sa a so so yung pi hin na le yung thim zong than no na me se lo i ta sa no than no na so so no ang ma cha ni yung chu ham no lai so ti kia lai ya ha ko chu ta sa bai lam ta so ni is that to if you have na zong ni bai lam ta e kai ni so ni ha mo tu ni slide chen ti a ti le ka ti le ki mo ti ni si a ka ti ha pi bo na ka ti ha ke ya lo ko lai pa e ko sa ka ti ni mo ti do i le tu ne lai ka ti ni ha mo sa ti le ni ko bo na pi tu ha ti ta ha ti ja ka ti ni ki ya ya ka jo ha ta sa lai ka jo ha na ga lai ka jo ha ti ha ri ko bo ko shi ni ko ba ne ko ha ko na ha ni ko ka lai lam ja i ba dong ko ra mo ka mo cha mo ti te ki chi ni ma cha ki ki so so ai ma so ba lo ni ki se ya na ka ha na na ma chi ni ki so ki ya so ni ni su na ba lo ni context ma ki ta na sa ni ki se ya chu chu ya ni class 10 ni pa sa ko ni zo si a pass sa so si ya ke ya high school class 10 high school adna assam pe ni ka chi ni ke la a ke ba ni ko zo si ke la assam pe ke ni ko ko so so yo ko do la high secondary ni lu ai le e chi high secondary chi thana da cha long as ni ke ilu lu ya ba ko ni ya ni ke as a traveling to get oh ke as is on time college ni lu ke la long as on ki ba ke ita sa pang thana ho master ita tha sim ki phai ke ba ko cha he ko ne thế à
any class then how in teenage confidence and su by inu le pa ma sa cha ya ji ji khang lai ta ni decision me o da ni lai le ine by ma ji ki sim ni me ni na te jo if then ke ha ba cha pe jo ni sim ka sa ma jo cha me lo ya ki sim ka jo ne lu sa sa na te ma apple ka sang ko kunga pada dai ka ni lo na ai le a taste ko jo le ko na te a ko la mi ka na la ya ni ki la ni sa cha na ni jo tu bi ma to ba ji ya jo tu ni ai ko ni ka asalang ni le school ka hoi ta e ke ta ka ni le san de si le san de school ka ho wen ka si le san man pi un ji ke jo ai hoi ta e ke jo hi ngai ko ai le so e ki ni mo mo pe ho e mo si lo wa le si cho ai a ji ni u mo ke si le so tu ni ta ko ne ta ni zo ni per post de ta mai aku ti lo ai ni nga ha chen tu ni ta ma si si ai ji tam se na ki le ke ni ti ni nga ji ni mo jo gan thai ka zen ka ma ta ni tho wa ji la ya I hong ko ni amin nei me ya Jacob ta mo tu I ta building is a decoration I wa ben pa za tu ben ba ben nga hu ni lo ka hin kwa ni ha ta cha mo jo ji ya ja su nei ni kwa ni ma na ta ni na ni I ham na ka sta cha but here ke hi nan bo no me ki het nai lo ai so tu ni sa ni lam ya ka chi ham ki het nai ko I zo na nan ni nei han ni na ki a ni ma nei ko ni but here ni ko I zo si purpose ni a sin nei ko so na ki a ni ma nei ko ni na ki jo ko zo te ni ha sat na ko na I za mo zo ni pal ka ka zo nei ki ma ni chi ka zo ji na ai hi da ga ni ko zo aman ta na te tam ta ko ni ve ke ki thom ai jo aki he nai aki he sa ma jo but here ni chi ka de is the bang ko man ni ka de I chi ni ko ka man ni ka lo ni nam ko da nam ni lo pi ni nga ka lo ni na si sa ka dam sa ki pa na ka ya ka ta sa ma na ka nga so cha ni na man ni kan I chi lam ni na sa a purpose ni ya plan na sin na a so boy na he na hum hum ti ti na cha mo ko so so zo si ka ni sa ma le na boy na tim sa a o so ai ma si ti kian ha ka pa ai so he na boy na mo so face ji ni so plan ni lo ga I chi ai le so I lo hit te ki dai ka le so te ka na sa na si ta ne ma so de ki fix ta so ki ho cha ki ho ma ji ni ho ni plan ni ya si ki ne ki dai so a ki za ko sa wa na a so chang ki om cha ya de ni fix sa ko lai ta he na tam ta ma so so plan ni lo ya ji ni ho ni so to ka ji ni so am ne tam ta ni ni ko cho nei na na ya na tam ta in la ka khen ka so na ka khen ka be la ka khen a ma ni yen ka bi ja I ji chu chan ke ha ka la ka chi ke na ni ngam na de be mi he tu ke ra chu nu han bu put pa le hon kya chi bo ni tam ta ki ya ji so e ga chu ki ya second pa la pa khen ke du a ka so ke pa khen a ma ki yen ka ni ki ya lo pa le tu du ha be ta ki chi so ti ta ma chu genesis ke ni na ni ko ma ma zo ni ke ni oi za ni no me ti ko ma cha e oi za ni ki chi se oi za ni no ma le chu oi za ka ni sa ti ba cha master ni na cho master na sin chai te te na le ha thi ni lam boi na ni su na ha sa sa sta ki ni no ka ni zo cho ko par post teacher ka cha master ni na sin te te cho I think I will know such an overcome the one and not simply so. Master and judge teacher the cut to be a thing like the simply or is that the cut to? Is that doctor in my okay doctor the doctor the cut to be a cut to be a sports person when you know this sports person cut to physically done active job. Physically done active in the cut to need the job is a name I think you the learn by hobby is also the sports person na ma body ni tu thai so na ba chi purpose chi chara hi da ba thi na ha so ha san ne za ko ne pal ka
cho nên ipilang pizong ibozo sibi ihei lo cho atsei ne na cho athen lo pin mai imbol ti cho athen he kalo ni kan da nan Christian lo ko da ko bizia athen non Christian lo na ka Christian lo na there is now a hardworking person, a deserving person, so non-Christian, non-Christian, kung naging ngay, bukin ngay, taasat ni bukin mga kim lo ni sa hindi mabukin ay sila. Determination nila, hardworking nila, na consistency nila nito. At ato katulad ng play, ay hindi ikaw to siya to ilaw. Ito ilaw ng tungkol ba ilagaw ng mga taas. Ito pa iheng pa. Ay sa ang Lord ng celebration ng party niyo. Party niyo ba? Julie Sally saya kayo ba? Music at hawa lang nito. Kaya ito ng parang chance nito. Naman ito ba? A purpose, a destination to imagine ito na UPSC of Lord ng Diyos. A journey to ilang beauty man sa natin. Naghihi na sa ay na Christian ako pati hindi ko ay isang ahawin sama-sama at ilagay ito at sito Christian yan naman Christianism Christianism tao-tao ang makabodong sikit-sita na jujung na kay Mari Christian at Krina Lord na isa na sa kapatid mga mahalin natin. Hawin pailo ko pa na sindin, hawin pailo ko pa spokesperson football player din ng mga football player din football zone player din, hawin sa pailo. As ito kaasang Lord din, tagaw ng buwan. Ito siya ipag-prosin. It's ito ang Lord din, mga sa kapatid, ito my favorite day. Is as ito một số tiền ta biết cho nên người ta sẽ bỏ chạy tôi nhảy vào là cái bà tôi sẽ đi một cái thể bộ sự cái bài hay là cái gì tu gì cả thì tàu này thì chẳng hạn cái tàu này mình mong gì tin cho tiền là kim lệ cho mình là ông gì hoàn lắm là ông sẽ gì không dấu kim tàu là mong gì
nhìn ta sân riêng đã lâu biết hồ cho tiếng hẹn dòng lên vì khi đồng hồ cho sao hẹn dòng lên ôi biết lẽ vì gì đồng hồ Yên thấy nâng lệ quỳ nào lâm bí khéo hoa mi em hãy ta dù hung kỳ lòng tin nâng lâm bí hồ dù thiên hệ dòng lên tùy khi đồng hồ Some has some land. We feel like we no party but in the care I'm not soon in the care I'm not soon Pakai cecah yang berbeda. Charlie để thế nó chẳng sâu na, chắc lâu năm vâm, nguyên niệm, nó vào lộc khăn hay, phần năm. Yan boy na kasi diha. Magaya nang isa sa ibig mo ba? Nang boy na sit ka ba? Phật tổ lỗ chỗ. Khabiyo peng bo.